ɣef idurar. Allah, Allah, wa tawi Maziɣ, taḥya yemma. Merḥba yes-wen, ansuf yes-wen ɣer tmeɣra i d-ihegga uɣerbaz Inas. Tanemmirt-nwen imi d-terram i teɣri n teqbaylit. Tanemmirt-nwen imi d-terram i teɣri n uɣerbaz Inas. Tameɣra-agi d tameɣra ara yilin i lmend n usfuyel n umulli wis 15 n tlalit n uɣerbaz Inas. 15 n sna leqdic, 15 n sna uxeddim ɣef teqbaylit. Nessaram, mačči 15 n sna kan i mazal, nessaram ad yili wayen yugaren aya. Tanemmirt. Ayen nniḍen, tameɣra-agi ad tili daɣenni d asfuyel n useggas amaynut, aseggas n Imaziɣen amaynut, 2974. Nessaram d aseggas ara d-yeglun s talwit, d aseggas ara d-yeglun s tlelli, bla ma nettu-ten i yimeḥbas n ṛṛay i yellan di tmurt. Nessaram d wid ara yilin, d aseggas ara yilin d lehna, d talwit i kenwi akken ma tellam. Ɣer usider n tmeɣra-agi, ad tili yid-i Massa Tinhinan, azul fell-am. Azul fell-ak, azul fell-awen. Nekkini daɣen ssarmeɣ aseggas ameggaz, win ad d-yawin lehna, talwit, akked waṭas n yedrimen. Neẓra ur teqqarem ara yakk ala. Donc, bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad d-ssiwleɣ i Ǧilali, d aselway n tseqqamut n tenmehla n Inas. Ǧilali. Afus d aḥmayan i Ǧilali. Aṭas i ixeddem d tmaziɣt. Tanemmirt. Azul fell-awen. Temlal tasa d win twaru. Ɛeslama-nwen. Ansuf yes-kent, ansuf yes-wen. Nekk d aselway n Inas. Ass-agi ad wen-id-iniɣ kra n wawalen ɣef leqdic n Inas. Inas, tura ɣur-s 15 iseggasen. 15 iseggasen, ama nexẓer ar deffir drus, ama nexẓer ar leqdic diɣen i neqdec, aṭas. Ama ara k-nwali dagini, lferḥ d ameqqran. Inas est une histoire fabuleuse qui se perpétue depuis 2009. Une histoire d'engagement, une histoire d'amour, une histoire d'amour de notre langue. Elle se perpétue grâce au travail de ses administrateurs, de ses enseignants, des élèves, des parents, des sponsors et des bénévoles. Merci à tous pour votre soutien et bienveillance. Nniɣ-awen-id, aseggas-agi Inas tesɛa 15 iseggasen. Mais tikti, ilaq ad yili uɣerbaz n teqbaylit di Montréal, ansi i d-tekka? Neẓra akk imeɣnasen n teqbaylit sɛan s l'idée-agi-nni i zzman, mačči d lḥaǧa tajdiṭ. Mais yella yiwen wergaz, yenna-yas aɣerbaz-agi-nni, ilaq ad kkreɣ ad qedceɣ akken ad yili. Mass-agi d aselway amezwaru n Inas. Isem-is Merzuq Yasin. Merzuq ulac-it ass-agi yid-neɣ. Iruḥ ar tmurt Fransa, sihina a wen-d-iqqar i merra azul. Bla ttawil, Merzuq yelḥa armi i d-isdukel kra n yimdukal-is i taggara n janvier 2009. Mmeslayen, msefhamen, syen bdan leqdic. Tidet, mačči d ayen isehlen. Teẓram dagi i lɣerba, dagi i Marikan, akken qqaren s tefransist. Taqbaylit, c'est comme une citadelle assiégée. Elle est talonnée, aussi bien à la maison qu'à l'extérieur, par le français, l'anglais, le soccer, le karaté. Llant aṭas n tsebbiwin bac ur nettu ara arraw-nneɣ ad ɣren taqbaylit. Mais ils ont travaillé d'arrache-pied pour intéresser et recruter les parents afin qu'ils inscrivent leurs enfants à Inas. Des débuts difficiles, mais palpitants. Croyez-moi que c'est toujours aussi difficile et aussi palpitant. Inas, c'est aussi d'autres succès, dont deux importants, en tout cas très importants à mes yeux. Le premier, c'est celui de relever le défi de garder l'école ouverte durant la Covid. Et le deuxième, c'est doter Inas de ses propres manuels. Mazal leqdic ar zdat bac kan ad nessiweḍ anda nebɣa. Akken ad yerṣi uɣerbaz n Inas, ilaq tixriṭ ad tennerni. Ma ulac tadrimt akked iɣallen, yuɛer ɣef tutlayt n tyemmat akken ad tidir di lɣerba. Ar yidis n tedrimt, ilaq ad nesselḥu Inas s teknulujiyin tijdidin. Nous devons poursuivre la modernisation de la gestion de Inas par le renforcement des technologies numériques. Aql-aɣ nqeddec fell-asen. Bla leɛḍil, ad d-siwleɣ bla ma nniɣ-d ismawen-nsen imi qwan. Ad ruḥen ar dagi, ils vont me rejoindre. Imḍebbren n Inas n tura. Alit-d ar dagi leɛnaya-nwen yiwen yiwen. Imḍebbren iɛeddan i Inas seg wasmi i d-lul uɣerbaz Inas. Les anciens membres du CA n Inas, deg mi d-ilul Inas, i leɛnaya-nwen, ruḥet-d ar dagi, ad ken-nissin, ad ken-nissen Leqbayel yellan dagi. Iselmaden akked tselmadin-nneɣ, alit-d ar dagi ɣur-neɣ, ad ken-id-walin. Ḍsan wudmawen-nneɣ, ass-nni tameɣra-nneɣ, ay lxir-iw. Ihubel wabili luḍa d usawal-nneɣ, luḍa d usawal. Iwet n ubeḥri ɣerqa, yesself udmawen. Qedcen yal ass akken aɣerbaz ad yidir u ad ikemmel uselmed n teqbaylit di Montréal. Tanemmirt aṭas i Iwaziwen, tanemmirt aṭas i yimeɣnasen. Ihi wwet-asen afus. Ad tidir tutlayt-nneɣ, ad greɣ tiɣri i yimawlan, ad d-awin arraw-nsen ad lemden taqbaylit dagi deg uɣerbaz Inas. Ẓriɣ yewɛer, maca amnet-iyi, yella wamek. Nous le devons à nos enfants. Tanemmirt et place à la célébration. Amnac.